Hello la famille, c'est MHD Prod. Attends, avant de commencer, likez, abonnez, commentez. Merci. Et partagez aussi, n'oublie pas, c'est important. Merci. Likez, abonnez, commentez. Merci. Merci. Ye mwanamme woyi, ndele dume. Mais très cher. Ele Ngazidjanois, ele Ngazidjanoise. Wo mndru tsi mwanamshe, utsi mwanamme. Mndru mwanamme yadjishanje, yadjirenda mwanamshe. Ah, d'accord. Ye shikomori apvo shihamba. Ye shikomori shihamba dume. Attends, mi randzi hadisi sina. Bonjour, mademoiselle. Bonjour. Vas-y, fais ta présentation. Alors, je me présente d'abord en tant que femme comorienne. Mtrumwa mngwe. Pays. Tu es une femme comorienne. Et voilà, j'espère que ça vous a plu. Na bondo, ewendo. Ah, d'accord, une femme comorienne. Après, tu as combien d'enfants ? Bref, c'était pas le sujet. Kababa. Mais attends, pourquoi tu réponds pas à ma question ? Tu as combien d'enfants ? Et aussi, j'ai pas du tout votre temps. Hunyi madzi. Stop dingosi. Imazu ya nyau. Hunyi madzi po prunku. Hunyi mille fois po prunku la shoga. Bo Djibril, redjeza ndo parce que atokira djibu ma question yahatru shele kandzo djibu wewe. Ngamredjezo shele kangu nrépondre le dume linu. Salim Djaye. Attends, bah, il faut de préciser ndo. Ha changé kokotede, hati ya donasi. Il faut bien préciser. Ya changé ye wazi, ya towa ye pistolet, ya tiya ya mwanamshe. Enye, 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 ndapvala nono. Enye. Ok, attends, attends. Réponds ma question. Tu as combien d'enfants ? Zéro. Chaque jour qu'on dort, on se réveille. Il y a de nouveaux dossiers. Voilà. Est-ce que tu es né comme ça ou bien, je sais pas. Ma chère mère, elle est partie aux Comores. Pourquoi ? Comme s'il n'y avait pas d'autre pays à visiter que Comores. Elle a rencontré mon père, ils se sont mariés d'abord. Ah, d'accord. Huzalwa mahalali hau kaudjaka haramu bo harim. C'est intéressant même. Bien évidemment, moi je suis née dans le halal, c'est pour cela que je suis belle comme ça. Mais attends, sha ndapvala hahe, sérieusement, elle est belle, hein ? Il est moche. Ah, ok, pardon, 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 il est moche. Il est moche. Non, il faut pas dire il, il faut dire elle. Ah. Elle est moche. D'accord, holiho mbaba huna mdzadze waho raconteana, eza dunga pvo hende. Et c'est là où elle a tombé enceinte de mon grand frère. D'abord. D'accord, hein, suivante. Et après, une petite princesse. Je vous laisse deviner. Tsina kushinda deviner. Attends, négociateur. Deviner parce que udjo deviner, ça fait deviner. Enda rungo doyo, udo, ukentsi udjangalie ze sura zaho. Attends, mi amena conseil ndzima hunika hangalie aux alentours, ndo alo proche, tu vois. Après, bango dushindo parce que abo alo mabelle, halafu ushindo urenge référence, ushindo udji, voilà, autour de toi, quoi. Non, il y a personne autour de moi, c'est moi la princesse. Inna lillahi. Esa ntso wona mawe mushi. Vous êtes bête ou quoi ? Fafa nkulo mwinyikatso. Besele daba ndawe. Be daba ndawe, be daba ndawe. Nihuli, daba ndawe. C'est moi la princesse. Un petit cafard. Aussi, ça peut. Djibrilu, rinike danger ya mwando larma mirongo zinu. Ye danger ya mwando bo watukufu. Ngwelezo ukaya, sa mère a accepté par volontaire. Kalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Komori fini. Wo ndo mswiba wa mwando. Mais attends, eza bari ndi nulo mswiba harima woyi, no wandru djina wapvira kidjaka mswiba. Limaza? Owa mwandoni wakaufanya, owadzadze hawo kwadjadjibiwa. Voilà Comores perdu. Dans la mer de Comores. Ah. Mami na doute, ntsi sûr que yazalwa harumwa lapitali parce que kadjo kaza azalwa normal, ntsi sûr. Hata huzalwa ndahu? Elle a accouché de moi dans le bateau. Ferme-moi. Ah. Huzalwa harumwa bateau, hayi. Oui. Hari ballon langu dofirwa. Ah, mais attends, attends, je vais essayer de répéter. Ta mère, elle a accouché de toi dans le bateau, hein? Ma mère, elle a accouché de moi dans le bateau entre Comores et Mayotte. Djibrilu, nge bidi wambe makalima pvaka mimi ntsina subuti niyambe umrongoze. Pvanu ye mami na suala na zon hambe comme ça la mo préciser ndro. Pvanu ye ngudji santo kana pvanu ye nge na donasi ya pvanu dje. J'ai pas bien compris en fait, elle a difficulté yao. Mrongoze ndro ndro ndro. Hati ya wazi ya pupe. Mais attends, la mo préciser ndro ambe ngamrongozo Samra Djaye, ukana hati ya donasi la pupe. Il faut bien préciser. Ngani mwambiyo woyi Samra Djaye uka iyo ya pupe ndiyo wati. Sa Djibril le wamhambia kutsura mndru. Putain. Tsena mtsura mndru djo kamba tsamba uchafu ya mfera. Ferme-moi. Relezendro. Attends, j'ai une question très importante. Si par exemple, Rose, ça, tu viens d'où ? Tu vas dire quoi ? Moi-même, je ne sais pas. Mais attends, mais je ne sais quoi, parce que ngudjuwa ze, on raze la pia ngudjuwa. Colonel, attends. La fille là, elle vient d'où exactement ? Vous êtes des Comoriens. Pourquoi Mayotte ? Vous êtes des Comoriens comme nous, vous faites caca. Soit beau, soit belle, soit riche, soit pauvre, soit militaire, soit français, soit président. Tout le monde vous fait caca de la poussière. Hey ! Attends, est-ce que tu as quelque chose à dire ? Je veux juste vous répondre que je suis né dans le bateau entre Mayotte et Comores. Pvankola wamba wendilo, wendilo. Est-ce que ngudjo shilo utsungu ndzima baina Komori na Mayotte ? Ou je dois dire entre Comores et Mayotte. Nous, on est prêts, on est prêts à débarquer à Mayotte. C'est moi le sexe de bœuf ici aux Comores. C'est pas tout le monde qui me déteste dans les commentaires. Oh, mes amours, merci. Merci beaucoup, ça me donne des pleurs. Kurantsi olaba, kurantsi. Samahani, owa dunia, ba twabiya zinu kazitsi ndjema, uka mwanamme, yatiye robu, hata ngutiyo kachiri, epvanu hakika kweli kweli.